guy. Ja pierdolę. Jaki pyszny. Jak wspomniałem w poprzednim vlogu, uformowała nam się już spora ekipa. Wyruszamy na hajka. Hajk nie byle jaki. Od początku stycznia do końca marca na Teneryfie kwitną migdały. W pobliżu miasta Santiago del Teide znajduje się szlak, który nazwany jest migdałowym ze względu na dużą liczbę właśnie tych drzewek. Za dużo rzeczy w ręku. Jest nas aż tyle osób, że niestety wszyscy są w innym miejscu. Mieliśmy ruszyć z hajkiem o 11. Na razie 2 auta dojechały, czyli jest nas w tym momencie 9. Czekamy jeszcze na ponad 12 osób, no więc zobaczymy, o której zaczniemy, ale idziemy sobie strzelić barakito. Na dobry początek hajka. Dojechaliśmy do Santiago del Teide. Martwiliśmy się, że pogoda nie będzie dobra. Jednak dojechaliśmy, jest w miarę ciepło. Jedziemy na hajka, na którym będą kwitły migdały. A po hajku chcemy pojechać na Guadalupe. Po hajku chcemy jechać do Guacinche, żeby sprawdzić kolejne Guacinche i uplasować je w naszym rankingu. Co jest, mordy? Cześć, wyruszamy w traskę, let's go! A czemu tak nagrywasz? Nagrywaj horyzontalnie. Werka. No zapomniałam, ja jestem przyzwyczajona. Doliczyłem 17 osób. Brakuje nam 4, miało być więcej. Tak, jeszcze Natalia Ale ekipa sprząta po rejwie. Tak, ale nie wiem, jak normalnie pachną drzewa migdałowe, ale jak szliśmy tutaj, to według mnie pachniało takimi brzoskwiniami z puszki w takiej zalewie. Był bardzo słodziutki, brzoskwiniowy zapach. Jak się nie będziemy ruszać, to będzie zimno. Mamy właśnie pierwsze drzewko już wykwintne. Mamy drzewo, które ma owoce. Tak? Almonda rozbieram. O. I robię hyt. Jaki primal guy. Ja pierdolę. Konsystencja wygląda na rewelacyjną. Boże, co za pełnia smaku, co za migdał. Co za migdał. Daj no kamień. Daj kamienia. jest pyszne. Mogę Nie jeszcze? wiedziałam tej dziary. Smakuje jak migdał. Ja, dobra są. Co? Ma delikatny smak. Ma delikatny smak. Myślę, że powinny się trochę położyć. To delikatny smak. Ja, że tak. Jak wspomniałem w poprzednim vlogu, uformowała nam się już spora ekipa. Kurczę, hej, do niej Żarki. Ta skałka to jak jest hike Tamaymo z tunelami, są 2 tunele i ten dłuższy tunel, którym się idzie tak z około 25 minut w kompletnej ciemności i wychodzisz konkretnie, dokładnie przed tą górką. Mogę wstawić zdjęcie tu po boku, bo zrobiłem zdjęcie tego i nawet mam nagrane, jak wychodzimy z tego tunelu tam. Te kwiatki jak kwitną, to wypuszczają coś takiego jak kalafior, tylko trójkątny kalafior. Widziałeś kiedyś trójkątny? Tak. Zgubiliśmy drogę. Jak to się stało? Nasz przewodnik, którego płacimy grube miliony. Cześć! Hello. O, to jest ten kalafior. To? O! Kwitnie tak, na biało, a tu już jest takie wyschnięte w kit. Tam jest wjazd na maskę. Auto mamy gdzieś... O tam. Właśnie rozmawiamy o tym, jak prowadzić nomadamsów, żeby to było bardziej regularne. Chcielibyśmy trochę porzucać na Instagrama, chcielibyśmy trochę bardziej jakościowe robić te filmiki, żebyśmy nawet nie czuli tego, że to wymaga od nas jakiejś pracy, tylko po prostu to robimy.
I no staramy się to właśnie wyfigurautować, systematyzować. Tak, żebyśmy po prostu wzajemnie się motywowali do ogarniania tego. No kochani, hike dobiega końca. Mamy godzinę 3:37, dokładnie teraz wybiła i przeszliśmy 12,5 km. Tu skąd wyruszyliśmy? Przyjemny hike, trochę się rozdzieliliśmy. Teraz zamierzamy lecieć do Guacincze, zjeść coś, napić się winka, spędzić wspólnie czas i delektować się zakończonym pozytywnie hajkiem. 18 000 kroków ponad, prawie 19. 21 000. Tak zrobiony, przypominam. No idziemy do Guacincze. Jesteśmy po hajku, Adam odpalił dupę. Odpaliłem dupę, ładnie pachnie kadzidełko. Zrobiliśmy w Santiago de Teide hajka migdałowego. No i tak lajtowy był, taki przyjemny bardzo. Ulala! No oto jest to Guacincze. Pierwsze co, to winko w karawce. Oj, chłopaki szoty, zobaczmy tutaj. Chłopaki właśnie na motorach przyjechali. Cyk, cyk, cyk i lecimy dalej. Nagrywam, jaką dużą ekipą jesteśmy. Rysiu, co będziemy jeść? Na co masz ochotę? Ja bym zjadł jakieś może mięsko. Ja bym zjadł kozę najchętniej, ale tutaj jakoś tak na Teneryfie mało jest kozy w Guacincze. Na pewno mam ochotę również na grillowany ser, a jeżeli chodzi o danie główne, to nie mogę się zdecydować, ale chyba wjechałyby jakieś owoce morza. Próbowanko. Jak każde inne winko, jak Maryjka. Nie smakuje jak Maryjka. Dobrze, Adam. Chciałbym wam podziękować za ten świetny hike, naprawdę bawiłem się świetnie. I had a wonderful time on the hike. The best views, really the best time, the best way to spend time. Thank you very much. Salut! Jakie pyszny. Czy to jest zajączek? On robił kic. No nie wiem. Wygląda jak naprawdę dobre. Mięso jak się je, to mam wrażenie, że ono się rozpływa w ustach. Tak jak w wielu Guacincze było tak, że ono się ciągnęło. Tak to mogę po prostu jakby zamknąć buzię i ono się rozpłynie między ustami. Świetne. Proszę, weź sobie dziabnij. Dużo chrząstek jest, wiesz? Musisz uważać. To jeszcze króliczek wjeżdża. Spróbujmy. I podrobiony kurczak trochę. No bo niby smakuje trochę jak kurczak, ale trochę jakby festynowo. O, tak bym powiedział. Nie? Festynowo. 70 euro na 6 osób, wyżerka przespaniałe. Tak, najlepsze, że berka zjecie u Świętego Mikołaja w Lublinie. Bardzo serdecznie polecam, naprawdę. Na pewno? Nigdzie nie ma lepszych, A no. w 360 jadłeś? Jadłem, jadłem. I tam no dobra, lepsze? nie jadłem, żartuję, ale nie ma lepszych. Guacincze Mesón era las Mozas. Dużo, smacznie. 9 na 10. 9,5 na 10. Dużą ekipką naprawdę najedliśmy się strasznie mocno. Approved? Tak, zgadzam się, mocho było pyszne. Może było bardziej skomercjalizowane ze względu na kartę i ze względu na menu, właśnie na to, że było menu, bo normalnie w Guacincze nie ma menu. Dobra. Ale oprócz tego było super i na pewno łatwiej, szczególnie dla turystów. Naprawdę się najedliśmy i jedziemy do America's. Jedną z różnic, które możemy zauważyć na Teneryfie, to jest generalnie ilość ludzi. W tamtym roku, czyli 2021, była totalnie pusta. Ja mogłem sobie tutaj jeździć na desce po ulicy, po chodnikach, wjeżdżając na strefy, gdzie teraz są pokazy, gdzie są pokazy fontan, a teraz cała ulica jest w ludziach. Pootwierało się bardzo dużo knajp, które w tamtym roku były pozamykane. Ceny wzrosły. Samochód, który właśnie wypożyczyliśmy, jest 3 razy droższy niż rok temu. W tamtym roku wypożyczyliśmy za 8 euro na dzień, w tym roku wypożyczamy za 26 euro na dzień. Tak samo ceny mieszkań. W tamtym roku płaciliśmy 330 euro, w tym roku byśmy płacili 850 euro. Także mam wrażenie, że wszystko mniej więcej 2-3-krotnie wzrosło, jeżeli chodzi o ceny. Ceny nie zmieniły się, jeżeli chodzi o sklepy, takie jak Super Dino, Mercadona. Tam jest jakby stała cena. Na razie tyle z różnic, będziemy szukać dalej. Brytole jeżdżące wózkami elektrycznymi, jakby nie mogli chodzić. Co by się nie zatrzymywać, lecimy z drugim hajkiem, który rozpoczyna się w północnej części Teneryfy w Benijo. Hajk doprowadził nas do ciekawych, dzikich pomieszczeń. Tu jest zakaz wejścia, tutaj na przykład widać, w sensie, no nie powinniśmy tutaj wchodzić, ale to jest jakby końcówka naszego hajka, który
Nie wiem jak się nazywał, on był Benicho, ale co tam dalej? Dragilo? Hike rozpoczynaliśmy w El Dragilo, a miejsce, gdzie były te pomieszczenia, to Lagar de las Brenas. Jeżeli chodzi o zmiany na Teneryfie w co-livingach, no trochę się pozmieniało. Rok temu było ciut lepiej. Ej, tutaj wygląda to tak, jakby to była kuchnia. Mega jestem ciekaw, co tu się wydarzyło. To wygląda, jakby to było trochę zasypane, ale jednocześnie też widzieliśmy osobę, która wychodziła stąd, która wyglądała na osobę, która mogłaby mieszkać w takim miejscu. Kibel. Ale generalnie mam wrażenie, że jest to dość niebezpieczne. Może jakby miało to się w każdej chwili zawalić. No ten dach taki, nie? Czy uda nam się to chwycić? Nie no, to wygląda najbardziej cywilizowanie. No ale widać, że jest zakurzone w opór. Jest zakurzone, ale jakby łóżko jest przykryte folią. Tu mam wrażenie, że na przykład tą folię można zdejmować na noc. Tu jest koszulka, która nie wygląda na jakąś mega brudną. Widoczki piękne, a każdy piękny widok po dłuższym hajku na Teneryfie musi się zakończyć sami dobrze wiecie czym. No i dojechaliśmy do Guacinche. Jesteśmy w miejscowości Taganana. Możemy zobaczyć kolejną różnicę, która jest pomiędzy 221 rokiem a 222. Kolejki przy Guacinche. Wcześniej jak przyjeżdżaliśmy do Guacinche, to wchodziliśmy, było dużo stolików wolnych. No a tym razem, jak widać, musimy stać w kolejce. Guacinche, do którego dojechaliśmy, nazywa się Bibi Imana. Ma ocenę 4,5 na Google. Sprawdźmy, czy rzeczywiście jest takie dobre. Czas oczekiwania mniej więcej w kolejce postaliśmy z 3-4 minuty. No i lecimy. Jemy w toalecie. O nie. Gdzie są? To jest toaleta. Na pierwszy rzut serek. Trochę smakuje jak oscypek. Czuję się jak w Zakopanem. Na drugi rzut idzie pieczarka faszerowana, smażona w głębokim oleju, w takiej panierce. Sprawdźmy. No, wszystko wygląda jak pieczarka w bułce tartej. Może to muchło po prostu, bo ono jest na bazie oliwy. Jak wrażenia? Pyszne to było, naprawdę. Jadłam rybę w całości z serem grillowanym, wędzonym na przystawkę, z papas arrugadas, czyli ziemniakami, mojo, które były przepysznie czosnkowe. Właśnie trochę paliłem już. Gdzie? Tu. Trochę? Albo może w takim To świetle piwka, byłem. to piwka. Mieliśmy jeszcze pieczarki na przystawkę, które mi bardzo smakowały, bo smakowały jak wegański schabowy. Robiłem przyjęcie vlogów chłopaków, bo właśnie zorientowałam się, że mam w plecaku kamerkę, o której zapomniałam. A idealnie się składa, bo właśnie jesteśmy z Kinią na Barakito, który już wypiłyśmy. Więc alkohol zaczyna płynąć powoli w żyłach. I Kinia zawiedzie nas do najlepszego miejsca na świecie, czyli Chińczyk na Teneryfie, który nazywa się Bazar Panda, w którym jest absolutnie wszystko. A jedziemy tam, bo Rysiu ma jutro urodziny i robimy mu małą imprezę niespodziankę, o której nie wiem, bo to jest niespodzianka. I chcemy kupić parę jakichś takich pierdół urodzinowych, baloników, kartkę, jakieś inne dziwne rzeczy. Zrobimy mu piękny urodzinowy tort, jakby ze składników, które lubi najbardziej, czyli browarów. Więc musimy kupić grubą taśmę klejącą albo najlepiej silver tape, żeby to wszystko skleić ze sobą. A jako świeczkę urodzinową będzie miał blancika. Jedziemy do miejsca, gdzie spełniają się wszystkie marzenia. Będziemy tu przynajmniej, myślę, że przez 2 godziny. Dobrze, że Rycha nie ma z nami, bo by mi kazał wyjść. Które to? Udało się? Pełen sukces. Mamy to. Generalnie korzystając z tego, że Rychu pojechała odwieźć chłopaków na Deepwater Solo. Zapadalam po browary na piękny urodzinowy torcik. Chłopaki dzisiaj próbują czegoś jak deep solo. Jakieś głębokie solo? Brzmi gejowsko, nie wiem.
Głębokie gardło, nie? To jest dla tych, co lubią zabawę samemu. Trzeba mieć mocny chwyt, tak jak w życiu. Chłopaki się wspinają przez górę tutaj. Mają odpowiednie buty. No i są odważni. Nie sądziłem, że takie coś będzie w moim zasięgu, bo zazwyczaj to wygląda turbo zajebiście. I myślałem, że tylko kozacy tak mogą robić, a jesteśmy tutaj 4 pizdy i rychu. No i dajemy radę, no super. Pozdro. Najśmieszniejsze jest to, że powiedzieć 4 pizdy, a ja w ogóle nie wchodzę, więc czuję się największą pizdą tak czy siak. 2 euro, że nigdy spadnie. Chyba, że chcą zeskoczyć. Jeżeli zeskoczą, to się nie liczy. Nie wiem, gdzie jest bez połowy, bez przesady. Chyba, że tam jest takie dziwne przejście, jak mówisz. Tak wygląda dolina Bałkana. Nie? Nie wiem. Zastanawiacie się, gdzie jesteśmy teraz. Jesteśmy w dżungli. Konkretnie w Guacincha, w którym już byliśmy. La Cerda. La Cordero? Jak? Cordero? La Cordero. Bardzo dużo roślinności. Ja się czuję osobiście naprawdę jak w palmiarni w Poznaniu. Zapraszam do mnie. Chodź. Uważaj na stopień. Zapraszam za mną. Jesteśmy w Guacincha. Edycja urodzinowa. Maja mnie zabrała na obiad do Guacincha, który się nazywa El Cordero. Pierwsze co, to testowaliśmy chlebek i mojo verde. Niesamowite, bo to zazwyczaj dodają jako pierwsze. Dodatkowo potem dostaliśmy zupę rosołek, ale już zjedzony. Był Jak smakowała? świetny. Przerywnik na mojo trochę. Pyszna. Jest też ser, który był rekomendowany przez Maję. Powiedziała, że tutaj był najlepszy ser, jaki zjadła. To jest jakby trochę morelowe, trochę z cynamonem. To jest zdecydowanie morela. Kolejna rzecz, którą zamówiliśmy, był to ribeye. Bardzo dobre. Spróbuj to. Zajebiste. Wołowinka zawsze jest top of the top z mięs. Dobry? Co to jest, proszę Państwa? To są, proszę Państwa, banany. To są, moi drodzy, kuski. Dzień dobry, kozy. Jak byłem małym... Patrz, jakie malutkie! Okoziły się. Przypominam, jesteśmy w restauracji, jesteśmy w Guacincha, w regionalnej restauracji kanaryjskiej, a to jest taka, w której możemy zobaczyć normalnie zwierzątka, które potem ludzie zjedzą. Trochę smutne. Milk happens and shit happens. Czuć. Mięsko zjedzone, kotek nakarmiony. Spadamy. Zamawiaj taksę. Aha. Tam go kroić? Słuchajcie, no to co? Jest rodam jutro! Za mała dziura! 1! Na balkon! Jestem zaskoczony. Dostałem 4 rodzaje piwek, dostałem dokładnie 9 rodzajów kadzidełek. Obczaj to. Przyznaję, trochę długawy wyszedł ten vlog. Co w następnym? Bierzemy lekcję surfowania, część z nas będzie na parku linowym, a druga na hajku, chłopaki lecą wspinać się do Arico, a także odwiedzimy schronisko, porozmawiamy z właścicielami i wyprowadzimy pieski na spacer. Zostańcie z nami.